Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Nthawi imene Mulungu watipatsa tikoza kuphunzira mawu a Mulungu kanthawi kanoko. Kuyenda kwathu kwa ulendo kumene atumiki osiyanasiyana akupitirira kutipatsa uthenga wabwino wotikonzekeretsa ku nthawi yakumapeto imene yangofika, imene inu ndine mosakayika konse ngati tima chimozimozi tilowa mu ufumu wa Mulungu. Kukondedwa, cholinga chenicheni cha Mulungu ndikuti kweza ife kuti atifikise kuchifuniro chake chenicheni, kuti pamene tikumaliza ulendo wa nthawi yapansi pano asapezeke munthu oti akatsale. Kolingana ndi zolembera, ulosi umatifotokozera bwino za kuukanso kwa mkazi wachigololo amene ntchito yake kudzakhala kuwononga kapena kuti kusakaza mitima ya anthu ambiri. Amen. Choncho okondedwa, chifukwa cha nthawi imene tangofika tikuyenera ife tonse kudziwa kuti chipembedzo cha Satana chinaloseredwa bwino za ntchito yolapika imene chidzagwira, koma palibe china choopsa kwambiri kupatula kuti Satana mdierekezi wakhala akulondola mwazi wa oyera mtima kuyambira pachiyambi, ndipo chakhala chikumwa mwazi umenewu kuyambira uja wabere tsiku lija, ndipo mpaka mwazi osiriza umene udzakhetsedwa ku dziko lino lapansi chifukwa cha chipangano cholimba ndi choona cha Mulungu. Nkutheka mpingo kuti inu ndine tili gulutu loyembekezeka kufika mu nyengo yakuti sizidzakhala mbiri chabe kapena kukamvera tikafika kumwamba, koma mwina zina ndizotikhuza. Titha kukhala kuti tachita tsoka, kuti sitipulumuka pa kilini yayi. Nkutheka kuti kupulumuka kwathu kutikhuza kukhapidwa, kukhuza kuonongeka, kukhuza kuzunzidwa m'masiku akumapeto ano. Chifukwa chani? Baibulo limatsimikizira zakuti mkuluyo wonena mdierekezi kangomusalira kanthawi kakuoneka kuti chifukwa chakusala kwa nthawi yochepa imene Satana yansalira, mapulani osiyanasiyana ali mkati kuchitika, ndipo zina mwa izo zayamba kale kuvumbuluka kuti mpaka chochitikacho chichitike. Zikuchititsa mantha inu atumiki mukamafotokoza, komanso zikulimbitsa mtima mukamafotokoza za mmene ulosi udanenera nkumatitsekula maso kumaona pamene taponda. Tamverani, ngati kuli mdani wa Satana ndi kumpenyesa munthu maso ake pomfotokozera zochitika za kumapeto ndi kumuwuza kuti taponda yapa ndipo tili yapa. Chimenecho Satana samafunayo, amafuna kuti ukhale ngati msampha ongozizimusa pakati pa anthu. Koma Mulungu sadzakhala chete. Taonani kuti lero tili m'masiku amene atumiki akuyimirira ndi kumatilangiza chimodzimodzi. Kumbukirani okondedwa kuti dzulo ndinali kufotokozera umboni wina wa mkati mwa moyo wanga umene ndayenda kuti ndidzapezeke pakati pano. Ndimafotokozera kuti munthu kuti ufike pokhala ndi mwayi okumana naye Satana umakwera malevo osiyanasiyana. Ndiye timalankhula za 33 degrees ilinso ndi 32,
ilinso ndi 31 kunena kuti mmenemu ndi mmene amakwerera kuti mpaka na ukafike pa muyezo olankhulana naye Satana. Ndiye dzulo ndimafotokoza kuti ndinali ndi mwayi okwera nawo, ndinafotokozera za chinthu ndayika pachi kunena kuti njira inayi amayitcha kuti Christ pamene inayi ndi Blue Lodge. Monsemu muli zolinga zake, koma tamverani ukamafika muyezo wakuti wayamba kukwezedwa amayamba kukupasa timaudindo komanso maphunziro oyamba amawatcha kuti Master's degree imene ndi the Craft Lodge eni yakewo imene yakakupasa chikalata imakhala yonena kuti iweyo wafika pa second degree imene ndi 32 degrees. Sono chiwonongeko chachikulu chimene chili ku dziko lapansi chokonzekeretsa zina mwa zimene tiphunzirezi amene amapanga setup zinthu zimenezi ndi anthu amaudindo okwera ngati amene ndikuwatchula pano, amene chipembedzo cha Satana chidakhazikitsa kuti podusa mmenemo zimenezi amenewa akhale nduna za ufumu wa Satana ku dziko lapansi. Mwa njira ina Satana woyenda ndi miyendo amene maso anu mudzimuona nkumadya naye atavala zoyera nakugwirizira chilichonse chofunika inu nkukhutira kuti uyuyu ali perfect muzochitika, koma ili nthumwi ya Satana. Iniyo nkuona kuti naye apa ndiye pali bwana amene achita chilichonse ife nkumva. Satana wasankha amenewa ngati nduna zimene zithandize kuwononga dziko limeneli. Tamverani chifukwa chakuti kumeneku mumakhala kuti mukukapanga utumiki wa Satana, ndi chifukwa chake amenenso muli ndi maluso a Satana mumakhala ndi mwayi okakhala nawo mabwana. Sono mukundiona ine pano ngakhale maphunziro wanga anali wochepa, koma ndinali ndi mwayi okacheza ndi anthu amadigiri. Ndi chifukwa chake nthawi zina mundione ngati kufotokozera kwanga kuli ngati kuti kapena kasukulu ndachitapo. Ayi, zaka 17 okondedwa ndikukhala ndi anthu amadigiri, mukuganiza kuti ndikadakhala chimodzi mbuzi. Ndinacho chiziwiso kuti munthu uyu akunena chakuti, ichi chikuchitika chakuti. Taganiza ndi kuti misonkhano ngati imeneyi chingerezi chimalankhulidwa standard feeling kadata ndikuyena kuzipanga fosi kudali nawo kumva nawo chifukwa chakukhalitsa pa chinthu umayenera kutengera chimenecho. Mpingo tamverani muyenera kudziwa kuti chifukwa chani Mulungu watilola kukhalitsabe pa mpingo wa Seventh Day. Akufuna mu process titengere chikhalidwe cha umulungu chimene chikatithandiza kulowa mu ufumu wa Mulungu. Ine ndinatengera chikhalidwe chomamva nawo masatanic language chifukwa chokhalitsa ndani yamata okwera motere. Amakwezedwanso pali kosi ina imene amayitcha kuti Past Master of Blue Lodge. Tamvera imeneyi imachita kwambiri ndi traditional craft. Zimenezi zikundipasa mwayi ku traditional craft woti ndingatengedwe nawo ndikudusa nawo njira inayi ya Blue Lodge kuti ndikakumane ndiyo Christ. Tonse tili pa ulendo okafika kuti tikapange boma limene oyang'anira wake ndi Satana ndiyerekezi amene tikufuna tizinkambirana lero. Mpingo pamene tikupemphera tisaganize kuti zinthu zili chimodzimodzi. Ayi, mapulogalamu andiyerekezi sadayambe lero powapanga. Tamverani makosana amenewa alinso ndi gulu lina limene limatchedwa kuti Masonic Independent Lodge. The Masonic Independent Lodge ndi imene imangobwera m'makoleji nkumapereka ma-scholarship chisawawa. Akangokuona kuti mbene akukwereramo ali pa 27, 28 akupita pasopano akufuna kai Bundeswehr 1 ndi amayamba sopano kukuwerengerani ngati anthu amene muthandize pa dziko lapansili kubalalitsa dziko kukwanirisa mapulogalamu a Satana ndiyerekezi. Okondedwa ndimafuna ndinene kuti Mulungu si munthu ayi,
kuli ambiri amene adawawombola ali pa ulendo wopita kuti akafike mu kabineti ya mdierekezi kudusa ku maphunziro, koma eni yakewa ankangoyenda ngati zokaphedwa osadziwa kumene akulowera. Koma Baibulo kuti alipo ena amene adafumulidwa ngati chikuni cha moto akupita kokawonongeka. Tili nawo pakati pathu anyamata amene sukulu adachita bwino, mwayi wonse adali nawo, kumene ankapita ndi kumeneku, koma Mulungu adafumula. Lero ndatumiki pano ndamene ndi mizati ndi mchirikizo wachoonadi mu nyengo imene tikuyenda. Mulungu palibe chomulaka, ndi wakutha chilichonse chimene munthu angafune. Yehova palibe amene akafuna kumpulumutsa angakanike kumpulumutsa. Okondedwa, koma ndimangofuna ndinene kuti musayese kuti anthu adakaya nthawi chabe ayi. Mulungu adayitana kuti akhale mizati, koma pang'onong'ono amapita. Sitikadakhala nawonso ayi. Choncho okondedwa, mdierekezi ali ndi njira zimenezi zimene amadusira. So gulu ili la Masonic Independent Lodge ndi limene lalowano chisawawa, limene limayenda ndi kumanyengerera maboma ku dziko lapansi kuti athe kuona maproject osiyanasiyana a mdierekezi mmene ayendere. Iwowa ndi amene amayenda kupita mzipembedzo zimene zili registered ku boma, zilinso registered ku WCC, kumapikisira mapastors fraternal kuti azibusa akasonkhane pamodzi akakambirane nawo mmene angagwetsere chipembedzo cha Mulungu ku dziko lapansi ndi mapulani amene angayale kuti anthu tikanike kukafika mu ufumu wa Mulungu. Mverani okondedwa, musakhale mtulo ndi kuganiza kuti zinthu zili chimodzimodzi mpaka lero. Ndi tomwefa amene tidaphunzira sukulu, ndi omwewa amene adaphunzira sukulu pamodzi ndi amene sadaphunzire, koma ndi nthumwi za Satana ndi amene acheranso misampha lero ku dziko lapansili kuti tsopano chipembedzo cha Satana chikuoneka ngati chikupambana pang'ono ndi pang'ono, kufikira kuti muyezo wa anthu oyera mtima ndi ocheperapo, muyezo wa anthu ochimwa ndi ochuluka kwambiri ku dziko lapansi. Ngati nkotheka mpingo inuyo, kodi simungalole kuti mukhale ochepa amene mungapirire mu nthawi imeneyi? Amayi ndi abambo, tamvera. Akakwera ndi kufika kumeneku ndi kukhala mu kabineti ya mdierekezi ngati mmene ndalili. Tsopano pamakhala zaka ndi nthawi imene Satana amabwera kuzatsegulira misonkhano. Ndiye mzaka zanga 17 za chipembedzo cha Satana ine ndakhalako pa misonkhano itatu imene Satana anabwera kuzayitsegulira. Akuitsegulira moonekera mwini wakeyo kapena motuma nthumwi zapamwamba kwambiri zimene ku dziko lapansi ndi za mphamvu, komatu mphamvu zawo zakundima, mphamvu zawo zosaposa za Mulungu, kuti akalengeze ndi kukhazikitsa mfundo zimene zipane ana Mulungu. Kuti zikumveka izi? Sotamvera, walemba buku la Chivumbulutso chapter number 11 mundime ina kuti komatu adandipatsa ine bango ngati ndogo, nandiuza kuti pita ukayeze kachisi. Ukakayeza kachisi muyezo omwewo ukakayeza guwa, muyezo ukayezere guwawo ukayezere olambira pa guwa. Kuti zikumveka? Ino mukudziwa kuti maulendo 360 m'Bible kunena za guwa ndiye kuti representative wa guwa ndi Yesu Kristo. Kuti zikumveka? Kwake kuti olambira amene kasonkhana pa guwa ndi inu ndine, amene akunena kuti muyezo omwewo ngati ndi 1 mita imene ukayezere guwa usakadule yomweyo measurement upita ukayezecha olambira pa guwa. Amayi ndi abambo, olambira pa guwa ndi iwo amene akumpembedza Mulungu mu mzimu ndi choonadi, kampingo kakumapeto kamene kafika pa muyezo weniweni. Sotamverani, musaganizire kuti chiyeso chimene chinapita pa Yesu chipungulidwa chikafika pa inu.
chifukwa ndi muyeso omwe amayesera cha guwa akuyenera kuyeseraso olambira paguwa. Now amene azikayesa olambira paguwa apa ndi maminista amene akuchokera mu 33, 32, 31 degree amene cholinga chawo ndi kukweza ufumu wa Satana. Amatenga mdziko lapansili ndi kumayala mapulani oti awononge dziko lapansi kuti chimenecho chikhale chiyeso. Konzeka wapembedza mzanga ku dziko lonse, mzanga wa Advent pali muyeso pano. Ngati mmene adayesera guwa ayezanso chimodzimodzi olambira pakachisi. Koma tamverani akuti ukayeza guwani ukalekesere pati kunja usayezeko. Amayi tamverani amene mukufuna kuyenda moyo wa miya ngati kunja ngati kunsi kwa iyo tungani kuti kunja chifukwa kumeneko chiyeso sichifika. Kuti zikumveka izi kumeneko chiyeso sichitaniko sichifikako. Mwa njira ina ngati zama certificate zidalimbikira ndikukhalabe choncho ndikukhala kulicha kwane chiyeso kwamene atemeretsa kwamene abayisa. Kodi mukuganiza kuti alicho wapinga agwa pa chiyeso moyo wawo ukhala ukuta ukuyenda bwino kuposaso pano fopachoka nzako pali malo mmene mukuthawa mtawuni akusangalala kutola mabuloti mochipa chifukwa cha ifa amene tikuchoka kuti tamverani okondedwa ndi chiyeso koma cha anthu olungama. Nawo chimene ndikufuna ine ndichitire umboni ndi chakuti mu kabineti imeneyi yapasidwa mphamvu ku dziko lapansi ndi mdierekezi kuti ikayese charity ikawuyeze mpingo. Ine ndinali muti momwemo dzulo ndimafotokoza kuti ulendo unali ovuta kwambiri chifukwa timayenda ulendo umenewu kukafika pamuyezo woti bwanji mbale wanga tikupasiteko mwayi woti ukwere ndikufika pa 33 degrees. Koma popeza uline sukulu wangopita iweyo ndi masenga ukufunika kukwanirisa miyezo ina mpamene ndimanyamukira kupita ku Vatican kukalowa mu secret archive. Kodi zikumveka zimenezi kumene sopano ndimakapeza buku limalifotokoza lija lotchedwa Grand Grimoire limene ayi yakewo mapeji ake akuchita kumene motsimikiza kuti buku ili silikuyenera kusungidwa pena paliponse koma kuchalichi cha Satana chokha. Sindidziwa yankho lili njeni yakewo koma chimene ndikudziwa ine nchakuti pofufuza kumene ndingapeze Grand Grimoire ndimakayang'ana mmasatanic temples. Kodi sikumveka so yankho lili komweko komene ndakalowa ndiye pansi pa dziko lapansi malo amene buku lindakalipeza ndi kumene kukufatikani kumene polowa ndidayenera kukumana ndi Black Pope amene akutenga udindo wa Ignatius de Loyola kuchokera ku Loyola City. Tamvera amene ndi Black Pope simasewera wamphamvu kuposa papa mukumuona chifukwa amene amachita guide buku litino limene amene ali ndi authority yolola munthu kulowa kapena kutuluka amene amasankha kuti koma uyu ndi amene akukwanira kukhala papa ndi wamphamvu kwambiri amakhala kuseri kwa mpando wa papa. Anyamata aka iye ndi masisilia ndi mafia amene mumaona pamene kagalimoto kapapa kakuyenda amene amapala mikanjo ya redi atapala ma black cap pamwamba zisoti za black mapasana amene acha ndi anyamata ake ni masilikali mbali inayo. Kodi sikumveka hivi ni mascientist mbali inayo ndi anyamata usausa amenewa ndi amene amaonekera kunja kuno kutengano mautumiki osiyana opana mpingo ku dziko lapansi momayenda kukanyengerera machalichi ndi kutulusa mabungwe osiyana CFR, Title Commission, Local Fair Empire, Fabian Society, Club of Rome kupita kufika paka na kujambwe achaini yake ndi amenewa. Tamvera ano kondelo CNI ndi amene pasachedwa hapa apereka ndalama kuma organization osiyana inu mwaona Land Cruiser akulowa mdziko lapansi pa dzina la maproject za ulimi akuyenda mmamidzi kukanyengerera wanthu kuti mbewu zonse zikhale ndija usika umodzi. Ndiwochenjera anakusaka ngakhale ulosauka ndiwochenjera inu mungaone ngati samakufuna
koma masakasaka palevo yakuti mulibe chilichonse ngakhale malaya simungathe kugula koma Satana amakutalibe amakuyang'ana chifukwa goal yake ndi chani kulepheretsa wanthu kulowa mu ufumu wa Mulungu amene posachedwa mzinda umeneyo inu ndine tikufunika kutanimo kulowamo tilowamo koma ndi zisautso zambiri tilowa koma titakhapika sima miyawo kondedwa munthuyo Bible kuti azikane yekha nonyamulecha mtanda wanga kuti anditsate kuti tikalowe podziwa kuti alipo anthu olipa mtima inu ndine amene tingalolere kudzadya masamba okaoka kutchire ndi kusamba upanda sopo titanyamula cha mtanda akufuna kulondola inuyo kudziwa kuti chimene mwagwiracho chikuposa zokongolesa zambiri zimene zatimbwe m'mashopu chifukwa munyamulo moyo umene udzakhala pamwamba adauponya ndi kuutaya kumene aliko atatsika ndi pamene amati ayi koma ine ndipangelanga boma jali pamwambapo penipeni pasete sili penipa angu ya pamwambapo wakhala pamenepo kudikira wanthu kuti adzikwera akapange nawo boma limene asokoneze nawo dziko lapansi chenjerana mainda abambo zinthu zimene tikugwiritsa ntchito ku dziko lapansi ndizocheredwa kale ndindileke kuti zikumveka izi tamvera sadadziwe munthu kuyambira pachiyambi kuti inali plani ya majesuiti plani ya Satana yopangidwa ndi kagulu kanyamata amene amafika kumwamba uko ndi kukhala nduna za njerekezi tizapeza bwanji kupeza anthu ku dziko lapansi kuti tikwanise kuzipanga defeat pa chikhristu chawo ndi kumazipembedzera akuti iye koma kutuluke national ID kuti zikumveka ndio itatuluka national ID sina chedwe itangotuluka m'maiko ena nthawi yomweyo anyamata anatulusa facility ina ya Facebook kuti zikumveka mmene nkhope za anthu ambiri zimataniko zimasonkhana kuchita kukuza ni kuti Facebook koma chifukwa cha bisala mchingerezi ndiye msungu takuchita kuchiuni kuti zikumveka koma ini yakewo akungochika poyera bwinobwino ndikunena kuti iyi ndi register ya nkhope kuti zikumveka it's a registration imene munthu akutenga kuchita register kwa njerekezi kudzipereka yekha mwakufuna kwache ine chitanane basi nkhope basi chiserefu basi kwache basi kutenga nkhope kutumiza ndiye makosa nawa ali ndi matempo masatanic temples kudziko lapansi zikumveka kodi ndiye katempo kawo kena anaka kabisa kudziko lina lopheka kwambiri Venezuela mu mzinda wa Caracas kumene kokondedwa ndi ali ndi lulu imene anapita ku Geneva kukanyengerera UN ndi kuyivomereza kuti zimene zizikhalepo kuti munthu akhale national ID kodi zikumveka waipereka ndi kuvomerezedwa akutenga ndalama ndi kuchipereka mdziko la Malawi kuphatikiza maiko ena nkhope zonse zatengedwa mmene zatengedwa tamvera anabweresa timachini timene amajambulira nkhopezi kugwiritsa ntchito network yathuyi komanso network yawo ya masatellite kumwambako kamukundimva kale ngati alipo pana amene adagwira nawo ntchito imeneyi andivomera kuti amakatenga chithunzi kuma remote area kopanda cha network koma iwo ananyima china kuti network amaitanibe amaipeza keche chithunzi ndikuchita send ndokano chipanga send chithunzi cho chisadafike kwina ndakuti chikuchita via satellite yawo kukatumiza kuma satellite anu kunoko kuti chithunzi chikakhale kuti chaloledwa inuyo ndi chithunzi chanucho tamvera chidakweza chipembedzo cha njerekezi ku dziko lapansi chimene chimayenda pamodzi ndi mayina amene inu muli nawo ndi nkhope zanu akadina kumeneko lero ndi tsiku la makezi ndi amadina pa
ndekuti makei onse mabilioni angati dziko lapansi onse amachita apiye ndichani chomwe ni nkhope zomwe kuti mukundimva ine ndiye pamene posopano amaitenga zeredi tables iyaleku anyamaka amene asikana amene amavula naked chovala chawo ndi mkanda umachoka apa ndikuyenda ndikutsika pang'ono ndikungobisapo pang'ono chinenachi koma konseku kunde kuti mkanda uku kulibe chilichonse chimene wavala ndiye iniyo nduna ma 33 degree kodi sikumveka izi ma MP ma minister oyimira ufumu wa Satana mmakhala ngati mmene mwakhalira mmipano ndiye kuti asungwa nawo ntchito yawo ndikupola pamenepa amayamba apolamira inu ngati sawacha ndi amadzatembenuka ndiye kuti ponsepa pa nkhope makei nonse ndikunena ndiweyo wa Seventh Day yemwe nkhope yako ili pati pamene ndi amayipolamira okondedwa ndiye kuti kalamite kumoyo wako masoka osanena mavuto osanena kugwira yapa zinthu zosatheka kusere zinthu zosayenda bwino dziko likupita likafanika cholinga chawo nchani akufuna mpaka munthu apembedze Satana olemba buku la Maliro akuti kalanga tachita tsoka kuti tidye timachita kugwira mwendo wa Asuri ndiye cholinga chandiyerekezi popanga zimene asapezeka munthu wakudya asanagwire mwendo wa Asuri kote kuti zimene tikupanga ife ndikuthawa kuti tikakhale pamalo pamene tingakadye osagwira mwendo wa Asuri ndi mgwirisa munthu mwendo wa Asuri kupyolera ma-ID kote kuti tonse kuti tidye amene tili under registration ya ma-ID tonse kuti tidye timakayina kugwira mwendo wa Asuri kodi zikumveka izi mumabwerera ku banki ngati mulibe kamene mpaka mukatali basi mukhale nako mverani okondedwa sizangoyikidwa zinthuzi ayi koma zayikidwa kuti inu ndine tilephere kulowa mufumu wacha mpingo okondedwa anzanga mwakhala yapa zinthu zimene lero tingazione ngati ndi zabwino zilikale m'manja mwa Satana njirike bwanji kuzizolowezera chile ngati ananenera mbale uja kuzisiyatu koma tipozisiya zimenezo pakufunika kuzikana chifukwa zili ndi phindu kumoyo kuti zikumveka koma ngakhale ndi zabwino si zabwino zonse zimene zili ku dziko lapansi zimene ana Mulungu tikuyenera kutani nawo kuchita nawo okondedwa Satana ali pa ntchito yayikulu kwambiri tadikirani ndingovundukulapo pang'ono chifukwa cha nthawi Grand Grimoire mapeji ake akufotokoza pamutu wakuti the 7 spiritual law to success kutokera mu Grand Grimoire ali ndi zigawo za mphamvu zimene amaziyika kumalini eni akewo amati nkhondo yopanda zida tsono inu ndine muchigawo ichi ziwani kuti talowanso mu Grand Grimoire kuti zikumveka kuti tikapeze the 7 spiritual law malamulo 7 olimba amene Grand Grimoire iko afotokoza koma makamaka malamulo owapambanitsa ku dziko lapansi ndi anyamatawa amadziwa kuti Satana angelo wace ambiri anagwa kucha ku dziko lapansi kodi zikumveka ndi angelo amenewa ndi zamoyo koma zosaoneka ndi maso zimene amazitenga ndi kuzituma kuti zigwire ntchito ku dziko lapansi mooneka kapena mosaoneka tamvera zimene ziwandazo sizingadye chifukwa izozo sithupi ndi mzimu kodi mukundimva zimangotenga chilakolako chawocho nkuchilowetsa mwa munthu kuti amene ati adye chinthucho akhale munthuyo koma iye adyere kumbuyo kwa munthu akalowa mwa munthu kuti zikumveka izi
ndiye timu imeneyi mukamaphunzira ndikutsegulika chitseko chakuti mwafika mu kabineti ya njerekezi kuchokera ku madigiri amene mukutenga mwenjira iyi Blue Lodge kapena Yokulite mukafika uku ziwanda sopano zimene zimakakuvalani ndikuyamba kukuuzani zoti muchite. Kodi zikumveka zimene? Zikumveka zimene? Ndiye makosanawa ali ni nkhondo yoyamba imene akuti timenye nkhondo koma popanda zida. Ndiye nkhondo imeneyi anaipanga ndikuyipangira chipangizo. Ndiye chipangizo choyamba chimene amamenyera nkhondoyi koma mopanda zida ndi malini. Mwemvapo za malini kuti alini ya satana, elini ya sataniki, lechanchani. Kodi chimene chimachitika ndi chani? Kodi zikumveka izi? Tamvera. Mukapita mchire mukapeza mademonic tree. Mchire muli mademonic tree amene lero ena amagwiritsa ntchito mumamba kuti ayi ikola nchenche, ayi chakuti mademonic tree. Kodi zikumveka chabu kuchokera mu demonic tree mudatuka zinthu ziwiri. Chinthu choyamba mmenemu amatulutsamo mitengo, amatulutsamo chimpima cha mtengo. Sikale kwenikweni inu munaona kumalawi kukuchitika business ya mtengo wina wake. Munaimva kanini anthu amayenda ntchito. Kodi zikumveka ama ufuna ku China mwakuti ku China ndiye yapita mitengo omangidwa olandidwa malole ndi olandidwa cha malole, mitengo yake ili ntchito. Kodi zikumveka ama ucha kuti sanya. Kodi mukundimvesa? Kodi mukundimva? Sintengo wako it's a demonic cha ungamuthandizeni kupangira tabla ndiwolimba, mungapangire mpando ndiwolimba, koma satana adaupanga empower kuti mumakwanisa kusungunuliramo makemiko osiyana oti mungachitire chinthu choyipa ku dziko lapansi. Ndiye Malawi anali mtulo, machina adabwera pa dziko lapansi inde pa Malawi kudzagula mtengo umamiliyoni ambirimbiri ku dziko lapansi tilipe. Kodi zikumveka isokonde? Chipembedzo cha satana chimene chikukonza zinthu zimene zikachitaniso zikatibwererenso ife tomwe. So tamvera ndimafuna ngene kuti malini amene amapangidwa ku dziko lapansi tili ndi malini amene chipembedzo cha satana chimapanga mosakaniza ndi mitengo ya ku dziko lapansi imene ziwanda zimatanimo zimakhalamo. Kamukundimvesa kaya? Na malini amenewa amakhala ndi mphamvu za masenga aziwanda zimene munthu akavala ali ndi kuthekera kogonjetsa. Kodi zikumveka? Amanja bambo sitili pano kulankhula zina zoti zingobweretsa mavuto, koma tikuluwikira uko ndikuzungulira uko wakumva mve pamene. Kazikumveka kaya? Lini imeneyi tsiku lina idali ndi mzimayi wina ku dziko la Zambia, ndiye mzimayi wina ali ku Malawi ndadanena kuti nthawi yakwana yonena kuti kwini wa dziko lapansi mu Africa amene timukweze kulowera ku common go akhale mzimayi. Ndiye chaka chino ndi chimene mzimayi tikufunika timpange clown kumveka nduwira ya ukwini wake kuno ku Malawi zidachitika zimene ndikunena. Kazikumveka kaya? Koma popeza yeye sana kale president. Kodi zikumveka ndiye tida pakufunika wina asunthe kuti uyu yabwere. Ndikudziwa kuti ndikukumba maenje koma Ambuye andithandize. Amen mpira. Amen mpira. Uyu yasunthe kuti uyu tinja chifukwa chaka chomwe chino ndi chimene tikufuna timudzodze. Amen. Kukhala
alowera kucha koma nikuma. Kodi zikumveka hizi? Kodi mkundimva makosa? Tamvera. Ngaya wanapita pasambia. Ndikukatenga lini imene? Ndikuvala patatu. Ulendo ukhomo kwa uyu amene akufuna kunchosa pa mpando. Koma masiku akaochokera kadata palibe china chimene chimuthandize kuti achoke pa mpando kuposa kungopha. Zikumveka izi? Analowa akachetecheta aya ameneyo adanyamula cha basi pa mani wadachoka kwa chidule kwa mbili. Lini zilini mphamvu. Ameni mpini. Imeneyi ndi mphamvu imene the grand Gilmour mdierekezi adawuziramo kuchokera Malinyi anine wapanera Tamvera. Chidayenga chipembedzo cha Malinyi chimenechi inu sikale kweni mwaziona mphete mwaona Malinyi ali chisawawa mpaka makhoza kuchiko HRDC simunaona makhoza opanda kolowa zili madzanja waya nyamata bwino koma chikhoza aka ava ndi kachipembedzo kamene kabwera kudziko lapansi konkweza Satana komanso kowakweza iwowa kuti akachite gain political power komanso kuchita gain mphamvu za kudziko lapansi zochitira zopanikizira mpingo wa Mulungu kudziko lapansi komanso ngati njira yolowetsera maulamuliro amene mdierekezi pamodzi ndi timu yake 31, 32, 33 degrees ma cabinet minister ake aziyenda mdziko lomophweka mosati kuti papezeke kutsusa kuti chimenecho chisachitike ayi. Kuti zikumveka izi? Maina bambo mukaona makhoza amene mukaona Malinyi amene akungoyenda kudziko lapansi samalani kwambiri. Ameni pino. Nkhondo kumaya kabisa. Siku ino munthu amene alibe khungu, munthu amene sana wake ndi wabwinobwino sada kalambe kumayenda ndi mdodo mdzanja ndiyacha. Kuti zikumveka inu munaona ambiri komanso chipembedzo chamene mwaonerapo mafilimu a Nigeria munachiona kuti akamanena sataniki pamapezeka kuti pali ndodo. Ndikudandaula lero kuti tona nindango ichiola kuitaya nditetembenuka mtima nanga simutu unali utafoira ndi Chikhristu sindinkadziwa kuti ndizakhala mphunzitsi kuti izafunika kuti ikhale umboni ogwinika ndi maso kuti muione kuti imaoneka bwanji nanga chimakhala chotani chimachitika ndi chani. Makosana musangokhala phe ayi mukaona wanthu agwiriza ndodo ndi mphamvu zimene zikuperekedwa ndi Satana mdierekezi kuchokera mu grand Gilmour imene amayitcha kuti the 7 spiritual law to success. Apanga blind success to defeat akapange defeat anthu amene akuyenda mwa Ambuye. Mphamvu zizichepa zamapemphero atmosphere izichuluka ya mdierekezi pamalopo mantha azikhala ambiri pamaso pa dziko lapansi. Ningayiwale kuti ndanyamata wochoka ku 33, 32 degree amene adachita discover mamasi kuti tikamata fika 2025 munthu ku dziko lapansi adzakhale wopanda chifundo chifukwa mamasi onse ali pansi pa mamasi akuchipatala achatimaona ophekacha amene amali ndi dzina lakuti no mercy kota kuti akuchita train nyengo tili nayo lino mbado umene udzakhala wopanda chifundo mukangovala njakuti akuchita drain out kachikhalidwe kachifundo ku dziko lapansi kachikhalidwe kachisoni ku dziko lapansi. Kodi mukundimva Tamvera ndi chipangizo chomwecho chimene chimanthandiza dokolo kugwira chilonda mopanda mantha
kwempeni kwa basi pa kupala basi chaidi ni pucha basi ulendo kwa kuvula kuponyo kutapa mwa wakutangizani kwa mopanda mankandi chifundo maka mopanda chifundo no mercy kwadi sikuyenda bwanji kudziko lapansi wakondedwa zikuyenda choncho pamene sala pang'ono kulowa mufumu wacha wamu pasopo muli pa angoyi kwadi mwangovala zopeza chisoni kuti ndakapeza package ya muli choncho ikulu ya mamasi pakhomo la church cha Seventh Day ndangokhala phee ndikudziwa kuti mulonda wagona mainga bambo zimene zindi njira zimene iwowa amazitama kwambiri kuti zikumveka izi tamvera pali njira ina imene iwowa amamenyeraso nkhondo imene imayenda ndi masaini kuti zikumveka aha masiku adzana mukaona chonchi mwendiona mumadziwiratu kuti imene ndicha yudifu kuti zikumveka koma kodi akapanga chonchi manja nkugwirana chidalicha okondedwa chidalicha chimene chimukuchionachi chinali chithunzi chimenenso chinali palini imene adasinthanirana amwene aja ndi amwene otisiya hani osausa sasa pang'ono kupita kwathu okondedwa tenchisamale kwambiri osangolowa nawo zizolowezi zakuti Victory zalama mayang'anisa kodi sikumveka amainga bambo anthu a Khristu mamemba achipembedzo cha Seventh Day Adventist maka makosana amene akuyembekezera kulowa mu ufumu wa Mulungu akhalanso mamemba a Victory kodi sikumveka zimene kodi chichincha imene ndi performance nyanga ziwiri zanga zangerekezi zimene nyekero mchizungu china mchichewa china mchinenero china ama kuveka ngati chipewa ndi chipewacho amati insignia sizamasewera kodi zikumveka izi pamene kapembesapo chipembeso cha malanki apamwamba chovuta chiche cha mavampire ndiye kuti insigniayo timachita yovala koma tidafika sokunapa kuti insignia chitivala koma chikopa chomwe chimukuchionachi chimangotuluka kufufuma uku apaso ndikuta ndikufufuma nyanga kata zakona pa tebulo tazunguli nomwena mukundiona pano khani osausa Mulungu wanu ndi wamphamvu okondedwa musakayikire kuti ngakadapulumutsa ine akweza kupulumutsa inuyo kulikonse kumene kuli muliko mverani kuti mawu a Mulungu ndi amphamvu akuposa cabinet ya njerekezi yodusa ku Yoplite Blue Lodge kaya Matrix Mesbrains kaya mudusa ku Scottish Rite kaya mudusa ku New York chakuti kwase muduseko ndizili pansi pa mphamvu ya Mulungu wankulu ndi Mulungu kulibe wina amene ndi amene akundithandiza ine kuima pano Grand Grimoire page number 25 paragraph 6 kuti akatuluka munthu kuti siya ife ataiwerenga ndi kuiona Grand Grimoire 7 hours akhala atafa Yesu ugonjesa zimenezo amene ni masakanisa nzanga akale kumene muliko munali chipembedzo chomwechi ndipo muli chipembedzo chomwechi mukufuna kutuluka samalani kothawira mukufunika kuthawira pamene pali Yesu mphamvu za Yesu Khristu zikhale pati komanso mukalowa musakale ompembedza mthupi ndi mwazi koma mulowe mu mzimu ndija ndichona kuti mukhale cha kafa na tamverani mpingo ngati ine mukundiona pano ndili ndi moyo pamene Grand Grimoire kundipasa 7 hours kuti zikumveka zimene Arabic Grimoire
ya Chisilamu imene ngasikuzungulira ikuchita uneneratu kuti munthu akasiya chipembedzo inde aphedwe koma monduladula pacha ndipo asakhalenso m'bale wanu. Sindikudandaula ati chemwali amene anditaya chifukwa taonani mtabwera kwa Yesu wandipasa amaluma akhalapa achemwali ndawo ndikuwaona uko anti ndiyawo ndikuwaonapa. Sindikuganiza kuti ine ndikusowa chilichonse Baibulo likuti chimene munataya ndidzakubwezerani pansi pano pamaliza pache moyo osatha kuja kumwamba. Nalibe malaya koma lero ndapeza kuti zikumveka zimene dzina la Yesu ndikuthekera kotithandiza ndikutiteteza ndi wamphamvu musamakayike. Amen. Ngakhale pali masamu onsewa 7 spiritual law yandiyerekeza yochitira success kuziko lapansi koma apanga success pa ena pa inu amene muli ndi Yesu palibe success imene atapanga palibe. Chifukwa moyo umene maupereka kwa Yesu Baibulo likuti ine nditautenga moyo palibe wina amene adzautaniso adzaulandanso. Ndikudziwa kuti akuyesera kunjaku kuti alanjeso cha moyo akwata kungopha thupi koma moyo usauta saupeza. Kuti zikumveka zimene maindi abambo ambuye akuthandizeni kwambiri. Tamvera zipite pa tsamba lina la Grand Grimoire ndasandi 7 minutes. Nkhani imeneyi ni nkhani yovuta kwambiri. Kuti zikumveka mapulogalamu onse Mungu aona lerowa akuchokera pa tsamba la mu Grand Grimoire limene lidachitidwa launch mu 2012. Ndimvere ni makosana ngati pali chaka chimene chinali chosausa kwambiri ndi 2012. Lero zimene tikuyangamo lerozi zinakonzedwa mu 2012. Galasi kwa chakuti chaku France ya 2016 plani yanapanga mu 2012. What is umveka? Plani ya 2012 ikulekeza 2025. Njakuti mu 2025 atapanga sotaniso meeting mwina amene adakalikonko njakuti akulu wadzabweranso kuzachita address pa cabinet minister yawo ya Anyamata amadigiri. Khani yosausa kuti asachite launch zinthu zina koma inu ndine tili mu zaka ziti zimene 2012 kufika pa 2025 zimene zimalingana ndi Grand Grimoire komanso mabuku obisika amene amapezeka ku Vatican Secret Archives amene majesuiti ndi anzawo amatenga ndikuyitana ma Islamic mafia uku ma Sicilian mafia ndikupanga meeting ndaitaneso pano mabungwe WHO kayachani World Bank manager chakuti ndiasonkhane pacha pamoja ndikuyamba kupanga cha maplani amene apite ku dziko lapansi. Tamvera anokondedwa mungwirizano uwu umene udachitika mu 2012 ndi mmene anachita kupempha kuti bwanji nkhondo imene tikufuna kumenya yopanda zida tizilole ziwanda zimene zili mu Grand Grimoire zopasidwa mphamvu mu dzina lakuti Secret of Magic Art of War. Aini yakeyo kodi mukundimva kuti tizilole ziwanda mukapemphera kupemphera kwa Satana amapereka kudzodza kuti amatsegula ziwandazi kuzitsegulira ndiye ziyambe kuyenda mu dziko lapansi ngati asilikali adasipanga impawa mu Grand Grimoire. Okondedwa mukamamva Bible likunena zaka mzindakaja kuti kali pakati pa mapiri 7 ndipo ndiye kwawo kwa chilombo. Don't underestimate. Mind you, be careful. Usayese zopepa anyamatawa amapita ndikulamula ziwanda
zathandize kumenya nkhondo yopanda zida ku dziko lapansi. Koma akunena kuti pamene mukulamula ziwanda zimenezi zibwere kwa inu, it require a great risk. Kodi zimveka zimene? Musachiyese kukhala chopheka. Mulimbe mtima ngati mukulola kuti ziwanda zimenezi zigwire ntchito. Mawu omwe adandiuza ine kuti ukamatsekula buku ili ukutsekula pa ona risk. Komanso mukamazilola ziwandazo zibwere ku dziko lapansi, akunena kuti mumazilola pa ona risk. Kodi mukundimva? Ndiye kumene kusopano ndi kumene amanyengerera masikolarship mumaonacha kwambiri amapita kwa anyamata opanga za chipatala osakaniza mankhwala pansi pa mulungu chodwa famakera. Kama kundimvesa kaya asipanga kusakaniza mankhwala mulabu ndiye kuti madepartment awo pamenepa amakhala ngati awiri. Ndiye kuti uku ku Blue Lodge mwandimva kuli anthu amene alibe sukulu koma ndi amasenga. Mwandimvesa uku anyamata ophunzira. Ndi awiriwa amasakanizana ndi amakambirana za matenda amene tikufunika kwa. Ndi 2012 anaitana anyamata 7 akwaluya, anyamata odziwa kupanga masamu. Inu mukudziwa kuti anthu anzeru kwambiri ndi anyamata achimwenye achiruya. Inu mukudziwa zimenezi alibe masewera pa masamu. Ndi amene anayalowesa mu chemistry akasakanize. Ndiye kuti pamene akusakaniza mavirus 2012 amene adzapite ku dziko lapansi akuyenera kupita limodzi ndi ziwanda zimene zikukamenya nkhondo yopanda. Pamenepo ndi pamene akuti apapatu mukasakaniza mankhwalawa matenda anuwa virus yanu ikamadzapita 2017, 2018, 2019 tamvera matendawa adzanyenerera ati kuti COVID. Koma ine zoti kukhala 19 masiku amene 2012 analibe 19. Kasi kuteka kaya 19 ija yaikidwa chifukwa cha chaka. Koma COVID mumadokumenti amenewo mukapeza pandemic chakuti otusidwa ndi anyamata achipembedzo cha Satana. Kuti mukunimvesa konde zimene zokondedwa ine ngati wachichepere mu nthawi ndinali nazo chibwi. Nyamata opanda sukulu koma osama kumasenga okhala na almost 3 degree nyandi chidwi kuyang'ana nyamata sukulu apa department opanga mankhwala kumene kukuchoka mavaccine uku department ya nyamata osakaniza mavirus akhala pamodzi. Maingi zikapo zimvuza kusogolo ndi madziwa ndithu kuti zinthu zizavuta ngati zimene zavutira lero. Wakwanidwa machidule imene ikumenyedwa lero iyi ndi nkhondo yopanda. Amen. Kuti tili limodzi mpingo okondedwa ulilole kuti ndilekezere pamenepo chifukwa cha nthawi. Ndikotheka mbuya katilola tibweranso tsiku lina pamutu wakuti the department of Salamanoa. Amen. Oh,
mamo solo timba mauro waso jera melani menjido ya tasu Ayuko bitampeto jonchi Utega Dagabangabe Madrazano Janjerani Mungambe Konongedwa Mungu kumamba atisama jetonse Munhairo bangazi sanko Zobida kwa Mungu kara kumamba Tateni tingale manzeru Mungu kutsogoleni Amen. Tatokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.